Vanessa, ndakhala mayang'anayang'ana kuti foni yanga kuchipinda. So unaona kuti foni pena kwa foni yanga. Vanessa, I'm talking to you. Kuyang'anayang'ana foni yanga sunaona pena kwake inali kuchipinda. Unasiya pati? Amene makhala nthawi mafoni. Ndiyabwaza ndifunsele kuti foni sinayoni. Vanessa, where is my phone? Did you take my phone or not? Ah, Maya. Foni yako umeisiya kuti? Pamene makhala always. Ndiyo. But it's not there. Ndiyo kumfunsele kuti ndira. Did you see my phone or not? Iwe, foni yako koma ndisimusine ndeko saka mwa kuona. Time is running out. Please. Maya. Yang'ana apo? Good. Yang'ana apo. Undiuze wewe kuti foni yako kuti yakani. Don't tell me you broke my phone. Eh? Don't tell me you broke my phone. Ndiye basi ndikhaje sindikuza. Phone. Kuti zipezeka mchije. Umadziwa chimene chinachitika nthawi imeneyo Abrahamu atauza bambo ake atauza atazuzwa bambo ake zina zokuti asiye kupembedza mafano iwo nkupitiriza beno zoti chinachitika. Tell me. Sukudziwa. Oh, this is not a Bible thing. Ndiuze. Ndikuuza ndekha. Abrahamu bambo ake ankapembedza mafano, anawazuzula kuti asiye kupembedza mafano. Bambo ake sanamvere, anadikira tsiku limene anachokapo. Atachokapo bambo ake anaswa ziboliboli zonse ndikusiya chimodzi. Atabwera bambo ake atamufunsa, anawuzipita mukafunse chiboliboli chanu chimodzi chosaswekacho. Mene. Iwenso utha kupita kwazifunsa zimenezozo kuti kodi ine mwasuka bwanji. Usandifunse ineyi. Osenzo ndifunse phone yosweka. Uyifunse kuti kodi foni iwe wasuka bwanji. Vanessa, why are you becoming like this? What kind of jealousy is this? Iwe, iwe ndi munthu wotani? Foni yako kumakolo kukune mtuifonya. Iwe, kumazaza kumakoloki kumapeze. Kuma message kwako sokunayi kule. Kwanza phone ukasintha simu kali does it. Phone sinadilira anything. I have nothing to hide from you, Vanessa. You know what? This is too much, Vanessa. I think I can't stay with you like this. This is too much. This is just too much for me. Iwe, anzanga anakupatika, but not this way. This is too much. Chifukwa chikuti iwo amakhanikidwe kwa akazi awo samapanga zimene mapanga iwezo. Iwe, kumakolo empty, kuma message empty, zingatenge zimene. How can you just break the phone into pieces like this? This is too worse. Vanessa, ngati chili chako, this is too much. You can't do this. Ndipo ndipanga benga tisusilelera. No, but ine ndamene tapange back off. I can't stay with you, Vanessa, like this. I can't.